hai lam sago khapani mare kitchen sorongno kok borak ni tech entertainment YouTube channel tinong ni bagai katal update tui phaimani hingke sini Bubagra bo salbrumno bo tui Facebook tui bo post khlai tongo jara je bini bagai hamya sanai Tripura ni je all haters rokno tei kwbangma bono je dab khlainai rokno tui bo abono khlai bo jawab rokmani a koktomaro nga phaidi sung plus kana saimalane chini Bubagra tamahene reply tweet khlaimani a kokrona sung tabuk saiman lai na nai tumi ob video plus paithak jara Bubagra plus kana sika suprabhat good morning to all haters trular daftar I started Tripura for the cause of our people and not to fight your fight. The communists in Tripura rent us under Manik Sarkar. The state Congress literally threw me out for Mr. Goa and the BJP did nothing for the indigenous people between 2018-2023. I will never stop negotiating for the constitutional rights of our people till my last breath. Do not use your personal agenda. We have our own issues and I will always stand up for our rights. Ni sau Inke o jagao Bubagra tamni saka phaidi sung abono tabuk kok borak bai saiman layana Orowo Bubagra sawo jara Bubagra no je hamya sanai turul khainai sondeho ngai rokno Bubagra saka phungkaham ni saka angani Tripura no jengui ani lukurokni bagui seinjau ani bagui ang fight khaya choba khayanjau Tripura ni je communist ni Manik Sarkar mane Tripura ni CPM ni khoroksa je Manik Sarkar henok joton saimano je agi 25 বছর je CPM rok je chamani a jagani jeta mukhyamantri tongna hinki Manik Sarkar gai tamsaka bo Tripura no pairikha tei Congress rok bo amahekeno je rok Goa rok thangai borok ma tongui kha henchau tei BJP hinke ba 2018 ni simi 2023 jora tei sini Tripura sorokni bagai mungsapono khaiya hinjau tei an ani paithak je hama tongsak hinjau ani lukurokni je constitutional ni jeta man thaino tui ang je chengmani abona ang mothaglak sakni je borokni agenda no tui norok yusta khaidi sau sini je sakni problem tei sini je manthaino tui jeng Khwlai no thangnai kebo takasudi nei Bubagra sau Engke khajana mari kichu sangdorok saiman kana Bubagra sana naimani hingke omahai je bopule sakana sawo phungkaham je ano nasilnai rok ano je head khlainai rok ano tui je sondeheungnai rok no ang phungkaham ni chau tam ningke Tripura sarok ni bagai sei ani bagai ang choba khaya lai thangnai 25 বছর jora je Communist Party je tongmani ba CPM sarkar tongmani aro rajyotto khlaika Manik Sarkar ni sau inke abo Tripura no belai no bo pari khai ni sau bo sorbanas khaiken sau tei Congress ro borok ngakai Goa o thangi ma tongi kha ni sau tei tabuk je BJP sarkar tongmani borok ke 2018 ni simi 2023 ok kena kesar ro dia 5 বছর ni thangka borok kisapono sini je Tripura sarokno nailia ni saka tei ang ani paitha ni langma tongsak je ani lukurok ni bagai constitutional solution no tui kaisa manthai no tui ang thangnai tei abona ang mothaglak ni sau norok sakni je agenda no tui norok abono tui yusta khaidi ni sau ika a problem no
de somadan एबा solution खायना बागैनो जों चिनि मानथाइनो सानैनो दंनाय हिनै चिनि बुबाग्रा साइ खोनारका गाय खाजाना मारे किचिं सं नरक साइमान kana aboni bagै buini kubuni गोबां मा माहाय हामिया सानाय रखनो बुबाग्रा bo kaham खायनो bo markino bo reply rokha amahina update nai tona muchungi tongke kok borokni tech entertainment youtube channel no subscribe khlai tonjadi asukno jotnona hambai bye